saya mengucapkan terima kasih kepada seluruh dukungan dari seluruh pihak atas pameran ini. Semoga bisa memberikan kemanfaatan besar dan khususnya kepada pihak Keraton Yogyakarta. Kami semua ngaturaken matur sembah sangat. Semoga menjadi satu ikon kegiatan yang menggabungkan antara dunia akademisi, industri, dan keraton sebagai pengawal budaya, kekayaan budaya kita, khususnya Yogyakarta. Terima kasih Pak Dekan sudah memberi kepercayaan kepada kami untuk berpartisipasi dalam acara ini. Suatu kehormatan dari PT KAI bahwa ternyata kita bisa supporting dunia pendidikan. Insya Allah kami akan support terutama di unit dokumen atas partisipasinya. Semoga kita dapat berkolaborasi lebih lagi daripada ini. Saya selaku PIC dalam kegiatan ini mendampingi kegiatan yang dilakukan oleh seluruhnya oleh teman-teman mahasiswa program studi kearsipan Universitas Gadjah Mada. Kali ini kita ambil tema kereta api, dan terima kasih sekali pada pihak KAI yang telah mensupport luar biasa dalam kegiatan ini, dan mudah-mudahan ini menjadi membuka cakrawala dan juga memberi kemanfaat yang besar. Dengan pengucapan bismillahirrahmanirrahim kita buka pameran pada ini. Dengan ini pameran aksi kereta api kereta api Jawa UGM 2019 resmi dibuka. Mungkin juga di wilayah Jogja ini di pinggir rel seperti apa, sekarang sudah seperti apa. Alhamdulillah itu semua kita lakukan berkat dukungan dokumen yang boleh dibilang cukup baik. Kami punya visi di dokumen. Visi kami sejalan dengan visi perusahaan, yaitu visi kami menjadi penyedia jasa dokumen yang terbaik yang memenuhi harapan stakeholders. Misi kami adalah optimalisasi penyelenggaraan dokumen perusahaan dengan pelayanan terbaik dan sesuai dengan persyaratan yang telah ditetapkan dengan perbaikan yang berkesinambungan. Artinya apa? Di sini bahwa terlihat dokumen ini tugasnya tidak selesai saat ini, dan itu akan terus berkembang selama perusahaan ada. Pasti dokumen dan arsip itu adalah sangat penting, karena inilah yang memperkuat eksistensi dari sebuah perusahaan, dan itu eksistensi juga sebuah organisasi. Apresiasi dengan acara ini. Jadi ini masuk ke WA saya, ternyata tidak hanya dari Jogja yang rawuh, dari Jakarta, dari Semarang, dari Bogor juga ada ya Bu. Ya, banyak sekali untuk memeriahkan acara ini. Terima kasih sekali. Semua terkait dengan bisnis kami tidak lepas dari faktor kepemilikan aset, dan faktor kepemilikan aset ditentukan oleh dokumen yang kita simpan atau dokumen yang kita miliki. Waktu itu saya diajak ke bagian dokumen di bawah tanah. Jadi di kereta api di kantor pusat itu ada area khusus yang menyimpan dokumen di basement bawah tanah. Jadi di bawah tanah itu ada dokumen-dokumen, kertas kalkir, kertas gambar-gambar aset itu ada di kantor pusat yang
Selamat sore, saya Endang Sulistiawati dari Sekolah Vokasi UGM. Hari ini saya hadir dalam pameran kereta api sinergi kerjasama dengan Sekolah Vokasi UGM, di mana kami melihat sejarah yang luar biasa dari perkereta apian sejak tahun 1800 sekian, bagaimana kemudian petanya, perencanaan macam sampai dengan bisnis yang ada di sini. Sungguh menyenangkan sekali bisa membawa acara ini di tengah-tengah masyarakat, sehingga masyarakat jauh lebih memahami tentang kereta api, perkembangannya sampai dengan detik ini sungguh begitu membanggakan. Kami juga sangat berterima kasih kepada PT KAI yang sudah sekian lama bekerja sama dengan kita menerima mahasiswa bimbingan magang, sehingga mahasiswa ketika mendapatkan ilmu di kampus bisa diaplikasikan secara nyata dan mendapatkan banyak ilmu tambahan yang sangat berguna bagi masa depan mereka. Saya berharap pameran seperti ini semakin banyak dan lebih sering dilaksanakan agar kami masyarakat umum juga lebih dapat memahami dan lebih solid dan merasa cinta sekali dengan apa yang sudah dilakukan oleh PT KAI khususnya untuk bangsa Indonesia, negara Indonesia. Terima kasih. Tahun 80-an. Ini kalau yang sisi 201 kan masih ada sekarang sisanya. Terus kemudian jadi 203 yang putih yang sana. Nah, tapi kalau di Sumatera ini untuk batu bara. Sekarang 204. panitia yang telah bekerja keras melaksanakan pameran ini, dan saya berharap banyak masukan dari pembelajaran kita semuanya. Tentunya kami juga mohon maaf, banyak sekali kekurangan dari kami dalam membantu terselenggaranya acara ini. Tapi overall secara umum banyak apresiasi. Menurut saya indikatornya adalah keberhasilan.
dan syukur alhamdulillah pameran arsip 2019 yang didukung oleh PT Kereta Api Indonesia dinyatakan ditutup. Utamakan ketelitian dan kehati-hatian dalam bekerja. Dokumen adalah aset perusahaan. Terima kasih.